Ini adalah burung progmet atau biasa disebut burung poto, memiliki bulu yang menyerupai kulit pohon tua, membuatnya hampir tak terlihat saat bertengger diam di atas batang. Saat merasa terancam, ia akan membeku dalam posisi tegak menyerupai batang. Kayu patah menipu predator dan manusia sekaligus. Mata poto sangat besar dan sensitif terhadap cahaya, memungkinkan mereka berburu serangga pada malam hari dengan presisi tinggi. Uniknya, mereka memiliki celah kecil di kelopak mata, yang memungkinkan mereka tetap mengintip meski matanya tertutup.